Katonyo udah laika pulang menurut denai karena minang maminang padan diriku laharo denai jadinya maminang badan diriku laharo denai jadinya. Dek tido kabanan coba dito kapa udanan kapulang tapaso denai manarimo pinangan urang nan datang tapaso denai manarimo pinangan urang nan datang. Jadi maafkan denai oi sayang basan diam denai jurang jauh tak denai bajanji jurang denai bajadi maafkan denai oi sayang basan diam denai jurang. Dek tido kabanan coba dito kapa udanan kapulang tapaso denai manarimo pinangan urang nan datang tapaso denai manarimo pinangan urang nan datang.